Rogbai, Nokshi Bwthoma di sini Nokshi Bwthoma Reboti, Nokshi Bwthoma sini khalai siring khalai tungdi, bondo khalai Reboti mohon, last kok sawo, patal kina nonobo last kok sawo, jodi se, nongni daratoi, jini Maharaj, jekuno mungsa ongklai, Maharaj jekuno mungsa ongklai, Tripura hasteo hor jengnai hor. Nog wansukdi, nog tini Tripura mothani against, tai Maharaj ni against nung Tripura mothani against kok saka kento Maharaj ni against kok tasadi, Maharaj ni against kok saka hangkalai nung e Tripura has tini e Tripura hane nung Tripura hana yakari mathangnai. Nini jaga tunggulak Tripura hango, nung iri tungnani belai kosto ongnai, nung Tripura mothani against kok saka Maharaj ni against kok tasadi Maharaj ni against kok saka mane Tripura sani against kok samani somman bini bagai wansukdi jodi se bwrui rokbai Nokshi Bwthoma di sini Nokshi Bwthoma Reboti, Nokshi Bwthoma sini khalai siring khalai tungdi, bondo khalai di Maharaj ni against kok samani jodi Nokshi Bwthoma siniya khalai 28 tarik faidi hatai kotor Nokshi Bwthoma siniri nainono. Patal kina nungbo jodi se nini bwsakni rignai baike keng nini bwsakni risa baike keng ya siya hangklai 28 tarik faidi hatai kotor nono rignai baike keng risa baike keng nono sipuni sirinai nung tini Maharaj ni je against kok samani se loi saridi. Patal kina nung tini Maharaj ni against je kok samani, Maharaj ni against kok saka mane Tripura sani against kok saka. Nini daratoi jodi Maharaj jekuno mungsa ongkha hingke nung Tripura hasteo tungnani bagai nini jaga tunggulak. Patal kina nung wansukdi nung salsa Tripura sani bagai khorang tisek kok sai phainai bruk. Tripura sani bagai Tripura sani kahamni bagai kok sai phainai bruk. Khorang chirkhogai kok sai phainai bruk. Bangladeshi go back hine kok sai phainai bruk nung tini biyang kema. Nung tini tamani kok samaliya. Bangladeshi go back hine tama hinmaliya. Tama tini Tripura sani bagai tama nung kok tise kok samaliya Tripura sahamkren bagai tama nung kok samaliya. Nung tini Jonata Party hini chi nung tini phatar hastini phainai wanjai toksano se nung tini support khlai nung tini phatar hastini phainai burungno se nung support khlai tini nung Tripura sani against Maharaj ni against nung kok sai tongo. Patal kaina nung thik khlai tongdi, patal kaina nung thik khlai tongdi nung jodi ni thik khlai tong ya ke nini bwsangni rignai bophruk keng no nung samaglak nini bwsangni rignai kengai nung salsa sabukcha khlai nung makharnai. Buno nang tini kogrogo patal kaina nung tini jodi se Maharaj ni against Tripura sani against kok samani yakariya hangklai chini Maharaj ni against kok samani yakariya hangklai nung salsa nini bwsangni rignai kengnai. Tai sani moso chini Reboti mohon chini Reboti mohon bo tini sa je Maharaj ni chaya nung yakarai chini Maharaj chini Bubagra tini lama maiti chaya karai bo thainani bagai asongnani baidyo ongkha bo aya khlai patima yakana aya khlai mathaina hini chi samani. Reboti mohon nung tini MP ongkha nung tini MP ongai nung Tripura sani bagai tama kok saka nung MP ongai Tripura sani hamkreni bagai tama samung khlaika nung tini MP ongai nung tini dopani bagai tama kaham khlaika nung wansukdi nung chini Tripura sani bagai kuno kok thaiccha kaham nung kok thangi samaya ko jara tini chini Bubagra chini hani Bubagra chini Tripura hani Bubagra chini Maharaj chini Tripura sani bagai khakla bukrobai mukti khiklaiye karabai botini chaya nung yakarai tini bo lama asungnani hine ma saklaika sirni bagai nini bagai ani bagai chini bobishorni bagai chini jotto dofani bagai chini Tripura sa dofani bagai nung tini Maharaj ni against kok sai tongo
chini Maharashtra tini chaya nung yakarai khakala bukhrubai chini Tripura sani bage kok sai tongo nung si Bubagrani against nung koksa si Bubagrani against nung koksa tini one sudi एडमिशन फॉर NIOS नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग एक राष्ट्रीय शिक्षा बोर्ड। इन बोर्ड के माध्यम से सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी की रजिस्ट्रेशन चल रहा है और सीनियर सेकेंडरी कोर्स से आप चुन सकता है आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स। NIOS एक ऐसा एग्जामिनेशन बोर्ड है जो अंडर मिनिस्ट्री ऑफ HRD ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रजिस्टर्ड। तो बिना देर ना करते हुए आइए, एडमिशन चल रहा है। एजुकेशनल सोसाइटी के थ्रू से हम स्टूडेंट्स की ड्रीम्स को रियलिटी में लाने का अच्छा अपॉर्चुनिटी देती है। आइए हमारे ऑफिस हायुंग एजुकेशनल सोसाइटी अगरतला